da. Ja, seit Jahrzehnten steht der Hof lar. Ja, natürlich is koaner da, du Drutscherl. Bist du sicher? Aa koa Geist? Geister gibt's doch nur im Dunkeln, glaab i. Ja, und jetzt is doch hellichter Tag. Na, vielleicht hat aber der Geist koa Uhr. Ja, vielleicht gehst jetzt einmal zu. Boah, muffin dut's, staubig is, Spinneweben hängen rum. Ja, wie bei dir daheim. Ja, was hast denn dabei? Kerzen, Weihrauch? Orientalische Schleier. Was? Ja, das is in dem Buch gstanden. Gut, die san jetzt net recht orientalisch, aber alte Tischdecker gingen genauso. Ja, und was soll ma nachher damit? Kiki drin dersticken. Die ziehen ma uns übern Kopf, wenn mir die Geister rufen. Ich zieh mir doch nix übern Kopf. Das war aber grundsätzlich net schlecht. Ja, aber da kann ich doch nix mehr aufschreiben. Das is ja nur für en Einstieg. Gut. Dann schauen wir. Also, ich mach das nur unter Protest. Jetzt mach! In England sagt man zu so was gewiss Blind Date. Ah, Ruhe jetzt! Fokus auf den Hokuspokus! Ja, und jetzt? Ja, jetzt nehmen wir uns bei die Händ. Oh, du hast ja eiskalte Händ, Mina. Das sind die Wechseljahre. Aua, da muss ma net gleich mei Hand quetschen. Ah, Ruhe jetzt. Jetzt stimmen wir uns mit einem magischen Summton auf die Ankunft von einem Dutzend junger, ungarischer, uniformierter, animalisch nach Hengst duftender, sportlicher Husaren ein. Oh, nein, super. Jetzt wird gesummt, aber zackig. Om. Ja, wie lange? Ja, bis ich dir das sag. Om. Der Tschapo, bist du von alle guten Geister verlassen? Du bist es, Mina. Ja, du Depp, wer hast denn gedacht, dass wir sind? Ja, ich hab gar nix gedacht. Ich hab fast eine Herz-Kranz-Gefäßverengung gekriegt. Ja, um Gottes Willen. Ah, Mina! Ja, was ist denn los? Dir geht's nimmer. Die is aa hinüber. Was? Nein, net so wie du meinst. Ja. Nein, die san nur im Tiefschlaf. Meinst? Ah ja, die wachen schon wieder auf. Ja, hoffentlich. Und? Was meinst? Mund-zu-Mund-Beatmung, hä? Untersteh die. Ja, war nur ein Vorschlag. Mei, is sie net bezaubernd, ha? Wie ein kleiner Engel. Ja, ein schnarchender Engel, ja, wunderbar. Aber ein net Schnarcher, gell? Weißt, ich leg mich jetzt so ein bissel hin.